الحمد لله حمدا طيبا مباركا فيه يليق بجلال وجهه وعظيم سلطانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Mga urit mo Allah subhanahu wa ta'ala, sumpatan tanop man nagyang kutuwa di tanong di kambendingan sa mga kadandauan o kama Islam. Sa ayatan o kabgama sa bendingan nagyang kaya hadithu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apiteru iyan, al-mu'minul qawi khairun wa ahabbu ila Allahi minal mu'minid ta'if. Wa fi kullin khair. احرص على ما ينفعك واستعن بالله ولا تعجز وإن أصابك شيء فلا تقل لو أني فعلت كان كذا وكذا ولكن قل قدر الله وما شاء فعل فإن لو تفتح عمل الشيطان. أي معنى yan maulit Allah subhanahu wa ta'ala na tigo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asu mu'min mabager na mas mapiya nagu mas pagkababayaan Allah Ta'ala adigyang guto mu'min malubay mangurip Allah wa fi kullin khair na umani isakiran sagyang guto mu'min mabager agu mu'min malubay na palin kapapadalaman sa mapiya giya buwa ka pa katatalalubi agyang guto mu'min mabager mangurip Allah. Ihris ala ma yanfa'uka wasta'in billah. Siapang ka so siya'y pagkanggir ka aguna. Siapa na kasagyan ko tuwa dingon di kang gilub ka. Wasta'in billah. Nagupamang ni ka sa tabang si ikwallah. Wala ta'jaz sa uba ka pagkalubay. Fa in asabaka shay'un fala taqul. Na upama ka adnami suwat ka asay adi nga pagkababayaan na ubang katirua upama kamataan na sakon na giya miyang galubukakan udi na miyang galubukak na ya na giya mapanggulula walakin ugay na etiruang ka na qul qaddar Allah tiruang ka apita kaliru Allah subhanahu wa ta'ala agyang kutuwa shay sa giyuti pinggalubukian wa ma syaa fa'al. Nagusto Allah nasa di sa kabayayan na yan din galubukan. Sa di niya ito din galubukan, may sabab sa giyang kutuwa hikma na gumapia mapapadal mo na katawan wallahu subhanahu wa ta'ala di katawan o mga tao mga orit Allah. Fa inna law pagya mata na tiuran Nabi sallallahu alaihi wasallam asukatirwa sa giyang kutuwa law upama mana niyan na upama pasinganin uli na kapakasindit na taftahu amal ash-shaytan na pagkalaka niya nagyang kutuwa galabog ko shaytan mangurip na Allah ay mana na da aking ginian aguna nunta sagyang kutuwa kapakang galabog sa marata galabog ko shaytan mangurip na Allah subhanahu wa ta'ala. Diyan ka na hadith nagyang kutuwa katero ng Nabi sallallahu alaihi wasallam as mu'min na mabager na mas mapiya nagumas ko ben wallahu subhanahu wa ta'ala adigyang kutuwa mu'min na malubay na aya pipikir sa gyang kanan bager na ginan so bager o paratiya bager o niat bager o puso o dinyan di kang galubuka sa gyang kutu ipot ka so ato Allah subhanahu wa ta'ala. Kenapa ayah berpikir na beger o lawas mangurip Allah subhanahu wa ta'ala. Kagiya so kabeger o lawas mabimina sa so puso iyan na kanabo to pagkababayaan wallahu subhanahu wa ta'ala. So beger o lawas da beger o pusoon da beger o paratea na dito kababayaan wallahu subhanahu wa ta'ala. Ano sabab? Pagyamat anas wallahu subhanahu wa ta'ala na pianutulian sa Quran agyang kutuwa kiya binasaan yan kiya tiubaan yan sa agyang kutuwa mga tao inad niya na
bigan siran wallahu subhanahu wa ta'ala sa bagir ulawas maurip Allah subhanahu wa ta'ala. Lagi dagyan ko tuwa pagtaw Uad. Pagtaw Aad ginaso pagtaw Nabiula Hud alayhi salam. Asiran so mga tawa bigan wallahu subhanahu wa ta'ala sa bagir taman sa miyakang bebalay siran sa mga ala aturugan din na mga ala awalay ang mga pupuro maurip Allah subhanahu wa ta'ala. Nagugyan ko to na pagtaw Samud dito so pagtaw Nabiula Salih asiran so mga tawa ayad na biyeluya diran di bebalayan sa walay na giyan ko to din na mga ala ator sa giyan ko to mga palaw sa roiran din na ipugukir uri na ayran din di palalabuan na giyan ko to palaw sa diran di baala na walay iyan ni kabagariran mga orip mallah abiyang gusto Fir'aun aso Fir'aun na sa kanyan na gusto mga pagkataon niyan silang suming balay sa uri na miyaka tindig sa mga palaw. Mga orip Allah subhanahu wa ta'ala. Sa kapangababagariran mga orip Allah. Nasiran sa mga tawatin yung Allah subhanahu wa ta'ala. Sabab sa giyang kutuwa, kabibi na sa giyang kutuwa, musuiran mga orip Allah. Kaadaw na giyang kutuwa parateya, uli na kalubero na giyang kutuwa mapia, mapapadanang ko, musuiran mga orip Allah subhanahu wa ta'ala. Di ka pa natirun ta mga orip Allah, tinibasiran wallahu subhanahu wa ta'ala kasabab sa dead na mapapalilam ko po suiran na mapiya maurip wallahu subhanahu wa ta'ala. Maurip Allah laman nagyang ko tuwa katiru Nabi sallallahu alaihi wasallam at tigyan pa ihris ala ma yanfa'uka siapang katigiyah so pakanggair ka aguna sa dingaw di kang geleb ka sa pamangni ka sa tabang si wallah sa uba ka pagkalubay maurip Allahu subhanahu wa ta'ala. Wa in asabaka shay'un na upama ka ad na misugat ka asay adi nga pulubayan na uba ka sindit maurip Allah uba ka di makatero sa di ikaswatu Allah subhanahu wa ta'ala di nga di singali na agyang kutuwa mga nga ipusan sa di ka di makasindit mga orip Allah subhanahu wa ta'ala ayun to kaya yung kutuwa katerwaro mga orip Allah na aya pagkalukaan yan uri na pagkidulo niyan ko tao na gyan ko to adi ka pa kateru sa kateru adi ikaswatu Allah uri na niyan di ka pa kang galubag sa di ikaswatu Allah subhanahu wa ta'ala. Maurip Allah subhanahu wa ta'ala. Gila na hadith na makanggugunan na umang orip Allah subhanahu wa ta'ala. Sa kailangan sa mu'min maurip Allah subhanahu wa ta'ala na mapagpakabagarian na giyang kutuwa paratian yan. Mapagpakabagarian na giyang kutuan ni atian si kumapi ang maurip Allah subhanahu wa ta'ala sa di pagkalubayan. Maurip Allah ko kapanggalubukan yan sa giyang kutuwa ikas atong Allah subhanahu wa ta'ala. So, kabagro paratiya, mga orip Allah, kabagra niyat, naginan na miya kalala, kipantagyan ko, agama Islam. San pagkisabap mga orip Allah, agyan ko to, di kang galubuka, sagyan ko to, mga sugo Islam, mga ala, atanto, mga alay kipantag, mga orip Allah. Nagusampan kisabap, nagyang ko to, di kang galubog ka, umano siya, sagyang ko to, mga galubog, ikaw suwatu Allah subhanahu wa ta'ala, mga raragan maurip Allah subhanahu wa ta'ala. Lagi diyan, nagyang ko to, kasugo sa mapia, maurip Allah subhanahu wa ta'ala. Agu ka sapar sa marata, gyan ka na kasugo sa mapia, nagu ka sapar sa marata, na upa makasumano siya, na di mapagari paratiya, di mabagari ini at maurip Allah subhanahu wa ta'ala di mabagari panarig si iku Allah subhanahu wa ta'ala di mabagari agyang kutu adi niyan di katawakol si iku Allah subhanahu wa ta'ala na di niyan nagkagaga agyang kutu kapupakasugo sa mga bipiya ako kapupakasapar sa mga laakalusta at maurip Allah subhanahu wa ta'ala
Kagiya suka sugul sa mapia nagukasapar sa marata na madakal mga eksaminun wallahu subhanahu wa ta'ala. Nagumadakal mga tao apridur kaon. Ikadua maurip Allah subhanahu wa ta'ala. Nagumadakal mga eksaminun wallahu subhanahu wa ta'ala. Sigid si manusia mga raragan maurip Allah. Kaya sagad no na kapobre, kaya sagad no na mga raragan, kaya sagad no na karinga sa unong mga tao, kaya sagad no na kapmarata iron mga tao maurip Allah. Nagupo hindi mabagragyan ko to aparatian yan si Allah, nagugyan ko to panarigyan si Allah subhanahu wa ta'ala, nagugyan ko to aniyat yan, na di niya nagkagaga agyan ko to akapa kasugul sa mapia, naguka pa ka sapar sa marata maurip Allah subhanahu wa ta'ala. Nagidiyan man maurip Allah, nasukan jihad fi sabilillah. Agyan na kan jihad, kapakipran sa lalansi ko Allah subhanahu wa ta'ala, na upama ka di mabagari para tiya so tao nagu di mabagari niyat, nagu di mabagari panarig si ko Allah subhanahu wa ta'ala, na din yan kagagyan ko tuwa kan jihad. Kagya so kan jihad, na kapakaya masahidun sa manusia, kapakaya matayron, kapakaya nganin sana misugaton maurip Allah, amaragan maurip Allah subhanahu wa ta'ala. Nagyan ko to mga raragan maurip Allah, na ayabu kakagaga o manusia sa kakatigiran niya ro, nagyan ko to katagwiran sa mabagira parate, mabagira niyat, nagumabagira panarigsi ko Allah subhanahu wa ta'ala. Paduman mga urip Allah subhanahu wa ta'ala, nagyan ko to kapakasabar. Yan ka na kasabar, sagyan ko to mga raragan mga urip Allah, na dapat pakasabar sagyan ko to mga raragan, lagi do ka sasagit, lagi do ka pobre, lagi do mga ringa sa umataw, lagi dagyang utop na kapsigat sa nganin sana mga raragan mga urip Allah subhanahu wa ta'ala, na daapa ka sabaro na inuntagyan ko tuwa tawa mabagri paratiya mabagri panarig si Allah nagumabagir niat mga urip Allah subhanahu wa ta'ala. Paduman mga urip Allah nagyang ko tuwa kasi pa sa gyang ko tuwa mga suwan nagamay Islam nagidu kabagay sa zakat kasi pa ko sambayan papamuasa uli na kapag hajj nadama ka panggalubugsan mo urip Allah subhanahu wa ta'ala amay ko di ka padalaman nagyang ko tuwa puso sa mabagira parateya uli na mabagira aniat nagumabagira panarig si ko Allah hagyagyan nga na mga shay urip Allah subhanahu wa ta'ala na madakala sigid ng taon eksamin madakala sigid ng manusia eksamin nagu mala diniyan ni may precord nagu manggasto pangurip Allah subhanahu wa ta'ala lagi do kapag hajj lagi do kapag zakat pangurip Allah na udagyan ko to panarigtas agyan ko to panarigtas agyan ko to balas Allah subhanahu wa ta'ala mana para tiyata si Allah nagu panarigtas si Allah subhanahu wa ta'ala na maragan ko ginawa agyan ko to kapambagay sa zakat na pupakabagay sa zakat agyan ko to manusia sabab sa agyan ko to kabagira paratiyan yan uli na kapapadalumi ko puso yan sa paratiya amataan agyan ko to ay pambagay niya ng zakat na simbiyan ng Allah subhanahu wa ta'ala nagumbalasan ng Allah subhanahu wa ta'ala sa tanto amala abalas maurip Allah dito sabab aapiapan sigadun kung ginawa niyan, margan, o di na masakit, kung ginawa niyan, napatigil niyan luto, sa panggalubukan niyan, nagyang ko to, subuan magama Islam, sabab po sa gyang ko to, bagir aparatiyan niyan, bagir panarigyan si Allah, bagir aniyat yan, mga urip Allah subhanahu wa ta'ala. Gina ni kala akipantag, gyang ko to, bagir aparatiya, bagir panarig si Allah, nagu bagir aniyat, mga urip Allah subhanahu wa ta'ala.